Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 29 tarík, 11 mac, 2024. Onorar muntúkkan dase Voice of Arkanor hóbor ainnom. Óilde gella hailla 28 taríkor hóbor gán lekíyore tulí ainné de aijja 29 taríkor din. Te yíanor mazé lekédde gella hailla 28 taríkor din raitor 9 bazettú cúru goríyore Mondor uttore becá becí zaga ókkolor mazé militeri dase Mog bagir gáñthi ókkolor mazé ar dase Mog bagir gól ókkolor mazé nicána banaiyore becá becí bumbari ókkol goijjé. Raitor 9 baze zet feri nai baade Mondor uttore doriya hañsar mazé gáñthi asé, Mog bagir sairgán gáñthi. Mariyóre ekkuare gáñthi ín furi félaiye. Mog bagi ókkol becá becí moijjé, becá becí gáil óiye. Hóde raitor 9 baze baade diyan dase zet felin abar aiccé. Aiyóre dase 1000 thonola bum Mog bagir dase gáñthi ókkolot ílla zaga ba zagar mazé félaiye de Mondor uttore. Zeilla niki hóde busal gile meçi hafe, meçi fáre, endilla dase abosta óiye Mondor uttoror hálot. Te endilla hóde Mog bagir becá becí gór ókkol, gáñthi ókkol furi giyé goi. Wafes zet felin gúriyóre aái dase abar, ziyán niki Kayin Cong Business Zone buli hoiyóre ekkán gáñthi asé. Te gáñthi yíanor mazé 1000 thonola bum félaiye. Raitor 9 baze 10 minitor Borma thaim eriya. Forampur ziyán niki fara asé, yíanor mazé ekkán gáñthi asé, yíanor mazé dase abar uggúa dhoóñr bum félaiye. Endilla bum íba félonor baade zet felin ziyán asé, yían dase uriyóre uttor mikká giyé goi. Ze 9 baze 15 minitor mazé gúriyóre aiyóre dase abar Omballa fara hóde, yíanor mazé Mog bagir ekkán gáñthi asé, yíanor mazé yó abar dase bumbari goijjé. Dase raitor 9 baze 20 minitor mazé Rohingya Dong hóde eriya, Ruayu Dong lekké, Rohingya Dongor mazé ziyán Ama Keng gáñthi asé, yíanor mazé dase abar bum uggúa félaiye. Gella hailla 28 taríkor din becá becí Mog bagir gáñthi ól ar dase ítara táke de zaga ókkol mariyóre furi félaiye. Becá becí Mog bagi moijjé ódde ar gáil óiye. Beci kúci lager Mog bagi moille ódde gáil óileyo. Bagi dase ehón Bangladecor border zotto ítara kobza goijjé hísabe becá beci foicá ókkol hamar. Toi check post hoçé hoçé buwá goráiye, gáñthi honnót honnót buwá goráiye doriya hañsat. Ín beggín sai saiyóre dase cúndor gorí map goríyore te aziya fúrai dilo de eriya. Personal ducmon zibá niki asé íba óilde Mog. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.